Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau matoa ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau matoa ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matoanna, iya tu maderri mega dosana ko tau matoanna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matoanna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuli ero neo mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko esso ri monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ki yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboengi indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna ko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tau matoa yonro makotu. Marajai saddae, nasengnge cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kembali kita melanjutkan pengajian rutin kita setiap bulan. Magi-magi engka dua tellu paddissengeng wedding yala boko temmawari untuk moloiwi kampung ajjancengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro ri lalenna atutungeng linota, Pak, Bu, memang parelluki senantiasa menambah ilmu dan mengulang-ulang pengetahuan. Jadi mudah-mudahan iya pengajiatta e engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng. Masalah yang ingin saya sampaikan adalah masalah di seputar masalah orang yang fikih tentang orang sakit. Ya, istilahnya saya tidak mengambil dulu tentang amaliyahnya, tapi aga sitongenna nassuroangeng agamata dan bagaimana cara memahami hakikat sebenarnya narekko to malasa. Saba de tu gaga tau lino tidak diuji dengan penyakit, pasti itu. Bahkan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Narampei makkeda penyakit demam. Iyaro semmengnge termasuk sebenarnya adalah hawa api neraka. Iya, okko lino. Jadi, iya ko to nakenna lasa, tausahakangngi dua tu nassuroang agamata. Yang pertama adalah khauf sekaligus raja. Jadi, yasengnge khauf mitau, to mitau lao ri Puang Allah Ta'ala narekko to nakenna lasa, aja kamma iyaro lasae adalah penyakit kemurkaan. Bettuanganna caina Puang Allah Ta'ala. Jadi berharapki, aga harapatta, mudah-mudahan iyaro lasae narekko nakennaki, engkai mancaji pammase lokko ridi. Nah, iya dua aga-agae, de'na mungkin sipulung siruntu antara tau'e sibawa berharap e, mitau ko pa caina Puang Allah Ta'ala murkanya, kemudian berharap rahmat Allah, kecuali orang itu akan diberikan dua-duanya. Bettuanganna, iya ko to malasa, iyaro duae nassurongeng Nabitta, itauko pole ri caina Puang Allah Ta'ala, murkana Puang Allah Ta'ala, tapi berharap tokko ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa de tu na iya manenna lasae, Pak Bu, aja tanggai makkeda iyaro lasae paccallang, tidak. Engka tu lasa pallegga dosa. Iya. Jadi engka tu tau nakenna lasa sitongenna, melomi paccingi dosa-dosana. Engka to tu tau nakenna lasa, melo itambai teppe'na, diuji dengan keimanannya. Engka to tu tau nakenna lasa, memang sitongenna iyaro lasae, engka tau panrita makkeda, itu akibat kelalaian, kesalahan. Apa mega tu tau gara-gara kesalahanna nakennai lasa, termasuk sebenarnya makanan itu, Pak Bu. Jadi, iyaro Nabitta memang nassuroangeng iyaro anrewe hanya untuk menopang istilahnya hidup. Jadi, pada tu Nabitta ko manrei tassirupami. Iya meto tu anrena Nabitta tassirupa. Bahkan engka riwaya uruntu makkeda biasa 40 kali. Akka 40 manre Nabitta nappa baruba menunna. Maraji-raji accori di ero di. Ko pakkanreanna tempe akka 40 manre tempe nappa baruba, iya idi akkappami ai manoko ni. Kada maneng kamana tolia mana. Nah, itu. Jadi itu anunya. Jadi kadangkala itu memang agak berat. Kemudian iyaro sitongenna lasae, engka paddoangeng nappaggurungeng Nabitta. Yang paling mudah kita hafal itu nomor siddi Suratul Fatihah, yang kedua surah Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwizatain. Sitongenna narekko to lommi ta tau malasa, iyatu makanjai dongengngi. Walaupun nanti engka siaga eganna paddongeng. Dua tellu tu paddongeng. Tapi yang paling bagus itu narekko, nasaba iya masaworo ya apala Suratul Fatihah. Jadi tabacangngi jo salawa, ya makanja ibaca salawat tibbil qulub. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nappa tabaca Suratul Fatihah akkapitu. Engka to tau panrita makkeda, "Iya ko deni baca akkapitu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," diulang tujuh kali. Jadi, namo cicemmi Fatihah ibaca, yang penting iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang tujuh kali. Tapi wedding mato, lebih bagusnya akkapitu ibaca Suratul Fatihah. Nappa ibaca surah Al-Ikhlas akkaciceng, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, kemudian kita doakan. Iya, illau dongengngi. Makkadaga na illau dongengngi, idi mani. Illau dongengngi untuk kesembuhan. Sebenarnya rona Fatihah surah Al-Ikhlas itu sudah masuk doa. Iya. Jadi tamani paddoangeng sitongenna. Jadi iya ko to mabbicara paddoangeng, iya ko kui haddesae ada tujuh doa yang diajarkan Rasulullah itu. Jadi tentang doa terhadap orang yang kena penyakit. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Nasuroki Nabitta baca akkapitu narekko tolong mita tau malasa. Jadi ribaca, "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya ribaca kapitu. Makkeda Nabitta, narekko engka tau nakenna lasa, naiyatu ibacangngi, narekko iyaro lasanna tennia topa lasa amateangeng, maka akan Allah sembuhkan penyakitnya. Iya. Jadi iyaro tabaca. Wedding apala-apala iyaro di, maponco'mi. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Iya. Mabekko-bekko di. "As'alullahul azim rabbal arsyil azim an yasfiyaka." Ibaca kapitu. Jadi ko tello mita tau malasa, iya ribacangi. Ya, jadi bacangi. Saya dapat itu di kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, karangannya Gurutta Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Ya. Jadi itu dibacakan tujuh kali. Jadi mudah-mudahan apala iya ko tello mita. Makkeda i dewa apala iya rostas ya, iya narona Fatihah. Akkapitu tabaca, nappa qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, iyaro tanongi. Jadi narekko sebenarnya istilahnya ko tau malasa tu kan engka aturanna ko tolong mita tau malasa. Dianjurkan itu kata Nabi datang di waktu pagi dan sore. Jadi ko tolong mita tau malasa tu makanja ko elei sibawa areweng pura assara. Iya. Iyami ko ramalangi makanja ko wenniwi. Iya, kalau malam, kalau Ramadan, iya, ya ko ramalangi disunnahkan menjenguk orang sakit itu di malam hari. Tapi narekko di luar Ramadan, itu dianjurkan di waktu pagi dan juga di waktu sore. Itu sunnahnya. Tapi selain itu kan boleh. Kemudian aturanna, ko tolong mita tau malasa, de nawedding to metta tudang okko sideppena tau malasae. Iya, pa engka tu tau lo mita tau malasa, monro topa maccurita ko sideppena tau malasae, cia apa aja. Itu, iya, jadi jangan. Itu dianjurkan untuk tidak berlama-lama duduk. De to nakkeda to masijeng madde ko bolana tau malasae, de. Jangan duduk lama di dekatnya, supaya jakkamma kasi meloi, misalnya liu-liu maga, na makalelleang. Nah, itu aturannya sebenarnya. Ko tolong mita tau malasa. Karena ini sering. Iya. Kemudian ka anjuranna de nawedding dipittau, tapi dikasih semangat. Iya. Kemudian itu tau malasa de nawedding millau doang mate. De nawedding millau doang mate. Engka mo ni palaba, engka napalaba nabitta, jakkamma idi nakenna lasa to, nakennaki lasa. Nama, engka doa napalaba nabitta. Aga, makkeda, "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolangi lao ri aleku, lao ri keluargaku, nennia lao ri agamaku, maka lebih baik aku meninggal, ya Allah. Tapi narekko iya lasae we untuk mappedecemmo, talengnga asabbarakeng, Puang." Itu. Jadi, iya mi nawedding lo makkeda, "E Puang." Karena itu kekhawatiran, to? "E Puang, iya ko iya lasae we makkasolang lao ri iya keluargaku nennia lao ri agamaku." Nah, itu. Jadi, engka tu lasa makkasolang. Sebenarnya itu kita tidak boleh berburuk sangka kepada Allah. De nawedding maja, ibettuanganna ipetenna maja Puang Allah Ta'ala. Istilahnya ku bicara ogina, berburuk sangka. Apa engka tau makkoro, makkeda maga meni aji Puang itu lina callaka, maga meni Allah sangka. Tidak boleh. Berbaik sangka, makkeda, insya Allah, iya pammase. Iya. Nasaba tidaklah penyakit menimpa, kata Nabi, kepada umatnya kecuali 1 tahun, sehari semalam, satu kali, kecuali 1 tahun dosa dihapuskan di sisi Allah. Iya. Jadi, iya ko nakennaki lasa siesso siwenni, sitaung tu dosa napaccingi Puang Allah Ta'ala. Makanya, Engka sahaba'na Nabitta nakenna lasa, Bapak Ibu sekalian, aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta napodangngi iya sahaba'e malasaewe, "Kega mupitte? Mana yang kau pilih? Kau sakit, malasako makkokkoe, itu dosa-dosamu dihapuskan. Dan kelak nanti di hari kemudian, okko matu sori monri, diringankan." Aga naseng Nabitta, aga naseng sahaba'e? "Lebih baik aku merasakan sakitnya saat ini." Taroni naseng, "Ya Rasulullah, urasakan pedde lasaie." Makanya bersabar. Jadi iyatu ampai ko to malasa to sabbara'mo. Iye. Apa iyatu lasae ujian, tania lokko tau malasae, namo lokko keluargana. Apa engka tu tau malasa, laiuji toi sitongenna. Misalnya lakkainna malasa, diuji istrinya. Malasa indo'na, anaknya yang diuji. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang tua yang dipanjangkan umurnya. Engka tau mato ipalamperi umuru'na sampai dia uzur. Magai? Nasaba anak-anaknya belum cukup pahalanya untuk masuk ke dalam surga. Iya. Jadi engka tu tau mato ipalamperi umuru'na gara-gara anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga. Manumi tu, Pak, Bu, narekko engka tau monrongi tau matonna, iya tu maderri mega dosana ko tau matonna. Iya, toh. Ini dulu saya penting saya luruskan. Jadi, iya ko engka tau monrongi tau matonna, misalna malasai, limai massilessureng. Engka ciddi anakna, alena monrongi, alena sionrong. Indo'na misalna, na alena boboi. Kadangkala itulah yang paling banyak dosanya kepada orang tuanya. Iyanaro deccau ega nasaba tuliaro newa mappangewang. Iyanaro maderri nokoi, itu yang banyak. Itu untuk di dunia. Okko lino, terhitung banyak dosanya. Tapi nanti di akhirat, okko sori monri, maka orang itulah yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, iyanatu tau paling mario marennu ki yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu tau monrongi, tau boboeng indo ambo'na. Memang mega dosana wettunna okko lino. Nasaba maderri, apa, iyatu tomatoa yonro makotu. Marajai saddae, nasengngi cairi, madodongi saddae, de nakalingai. Jadi sabbara metopa. Ya. Jadi kadangkala itu, kemudian kadangkala macai bawang. Deje gaga masalah tappa manenna bawang. Ah, memang begitu. Jadi itu ujian. Tapi memang okko lino, idi mega dosata, nasaba idi sionrong. Tapi nanti di akhirat, kita adalah orang yang paling bersyukur di hadapan Allah. Nah, karena yalengi kesempatan untuk ibobo itu matoe. Itu kuncinya. Maka saya wasiatkan, itu penting bagi orang yang diberi kesempatan, tamanfaatkan. Sebab suruga tu nalolongeng tau engkae mabbobo tomatoa. Iya. Kemudian, iya kokkui agamata, kokkui agamae, iya ko engka tau malasa, na de nulle makkedde'e massempajang. No? Istilahnya marejjing napakengka sempajangnge dengan sempurna. Silahkan kerjakan sholat sesuai kemampuan bettuangenna. Iya ko tudappi najaji tudanni. Aja na tatettong. Tapi tetap harus dikerjakan. Magai engka barakka'na tu. Makkeda iya tu tau malasae, narekko wettunna madisi natoli najama pakkasiwiangnge lao mabbere jama, tapi ketika dia sakit, itu tetap pahalanya dia dapat. Nggih. Jadi itu ampai ya gangkulleangeng narekko to madising, talao mabbere jama. Ya gangkulleangeng passukku-sukkui pakkasiwiangnge ko to madising. Apa iya ko to malasa, tetap mui lolongeng pahala iya tu. Nah, itu kelebihannya. Jadi itu hadiah. Yopo mi ko wettunna madisi namaka kuttu. De nalolongeng iya tu. Makiro. Jadi iya tu ampai ri wettu madisi tarajingi lo mabbere jama. Nanti ketika tidak mampu, maka orang itu akan dapatkan. Toli nalolongeng mui pahalana. Nah, Itu kelebihannya. Makanya penting to tu to mangillau ko Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang tapadisingika supaya weddingnga mannennungeng makkasiwiang, mannennungeng lao mabbere jama. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya kita berdoa. Tapi hati-hati ki. Apa engka je tu tau makanja ibadana, makanja, rajin lo massempajang, rajin lo mappangajiang, rajin puasa sunnah, rajin massidekka, tapi makkedai Nabitta, okko matu suri monri sa narakai. Kega? Tau de'e namanyameng bali bolana nataro. Tau de'e nasicocok bali bolana. Jadi engka tu riwayat, engka kissana ero, makkutanai, makkeda engka ro tau, "Ya Rasulullah, ahli ibadah, passempajang, magala mangaji, pakkasiwiang, tapi we degaga bali bolana manyameng." Istilahnya degaga bali bolana newa sicocok, de sisalamana bali bolana. Alena mettoha, bettuanganna tania tauwe mewa sisala, alena memattoa makkoa, aga naseng Nabitta, dia ahli neraka. Makkeda magai naisa neraka, napassempajang roe, makkuiye. Cappu iya malakna. Cappu i nassokongeng. Gitu. Iyanatu ampai ajana bettuanganna iye di laoe mappangajiang ini muslimat he. We siruntu kamaki ha tauwe nakkeda, we makkeda te, we nyameng paji idi, Bu, tuli loki mappangajiang, nasa iya manyameng, iya upui ko nasa tuli monro mo bolamu, agaje kuttummu. Ai aja. Idi nallai mappangajiang lolongeng appalang, tapi cappu matu appalatta. Nala maneng iyaro tauwero, nasaba magai disakiti hatinya. Pada ko engka tau tuli mappuasa sunnah, kada, "We, alhamdulillah, sukkuru ka mita ki, Bu, magala ki mappuasa sunnah." Nasa iya magala dia mangatu ki mappuasa sunnah. De memang tu iko tomi atu de muli mappuasa. Iya tau ake tu, Pak. De nallolongeng. Jadi tau wangkerro matu ko sori monri nasa Nabitta. Jadi de nawedding, jangan berbangga dengan itu. Lette tu, iyanatu ampai passidekkae tidak boleh diikuti dengan perkataan yang tidak baik. Iya ko engka gaga yalengi te aja lalo tanoko iko pura tasidekkai, nasaba de tu gaga gunana. Iya. Pangka tau makotu, engka pangelo-ngelo sumbangan purani nalili massebbu maka agaje kuttummu magala mo ko makare sumbang makuttume mamoje. Ka makiro. Aregi makkeda tuling kasiati. Ih, kami wenni alena moto. Jangan, tidak boleh. Kasih saja. Iya. Apa iya tu ko agamae, Pak, Bu? Iya to situ barakka'na passidekkae. Namo de na ikhlas tau mabberewe, engka to appalanna lolongeng, yang penting iyaro tau mattarimae mario. Apa engka paddoangenna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh, Puang, alengngi appalang tau engkae porio rennui ummakku. Jadi, iyako tasidekkai tauwe namario, iya pale ko degaga appalang passidekka talolongeng, appalang parioi tauwe. Nah, itu pahalanya. Iyanatu ampai natteang Nabitta, dilarang dalam agama, ko to massidekka, jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Iya. De nawedding itu makkeda, "Ala iye, lagala millauwe." Aga iya. Kita makkotu. Aga tu biasa makkeda, "Ala ni lapelleng." Gitu, gitu. Aga tu, aga biasa makkotu. Kayak, ya, kada de menamangi millau. Ala ni, itu ndak boleh. Kan biasa dianggap biasa toh. Itu ndak boleh itu. Jadi sedekah yang diikuti dengan perkataan yang tidak baik, itu tidak boleh. Pada degaga na itu. Anu sia-sia ya bereng. Gitu. Jadi karena itu kosong pahalanya. Makanya jangan lakukan itu. Pak engka tau makkotu, Pak, Bu, de nasadari. Apa engka metto je tu to magala metto millau, engka metto je gagan. Tapi de napaja tuli mangillau, de napaja tuli mappelleng. Nah, itu. Jadi terutama tu, biasa ko tau bersahabat, de bettuanganna nisseng toni makkeda hai. Iya ko iya magala millau, jangan diikuti. Silakan kasih, tapi jangan mengikuti perkataan yang tidak baik. Ya, itu tidak boleh. Kemudian, iyaro ko tau malasa, Pak, Bu, sitongenna parenta agama itu, iya ko maladde ilasanna tauwe, yang pertama wudukan. Jenneki. Iya. Apa iya tu ko to malasa ni jenneki berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan ada wudu. Iya, ero. Jadi nengka mo jenne na tena mate tu mate sahi. Terus itu jadi wudukan. Iya. Kemudian kanja, sikanja-kanjana tu aja na pakeang istilahnya engka tu tau malasa, tolia miro pakeanna napake. Makaleleanni baunna wajujunna, apalagi ko tau menjelang kematian kan. Ya ko tau ipamadang, tolai wajujunna makanja. Iya. Istilahnya ganti pakaian yang agak bagus. De to kada pakeang baru. Kemudian perintah agama itu mentalkinkan. Italkinkannya dengan kalimat la ilaha illallah. Yasengnge italkinkan, Bu, lailalengeng. Ya, Pak? Jadi yasengnge mentalkin itu ilalengeng. Dena idi mancaji ukuran, laituntummi. Jadi yaggangkulleangengngi supaya iyaro tau malasae naulle bacai la ilaha illallah. Iyana riaseng mentalkin. Jaji tennia idi ukurang. Makkeda, "Oi, alhamdulillah, salama'mo iyanu, ubacamo la ilaha illallah, na mate." De na salama iya tu. Na iko mi atu baca iye. Jadi makkedami mentalkinkan, yasengnge mentalkin menuntun. Jadi idi tuntungngi. Jadi alena isuro bacai, tapi ilalengengngi. Nggih. Iyana purana nabaca, ammekkoni. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ya, ammekkoni. Mekkoni aja na tapabbicarai. Pak, kato tu tau purani nabaca tau malasa la ilaha illallah, nappa dia napannanna nasa malasa kami makko je. Aja, aja na bettuanna usahakan ina kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Iyana purana nabaca la ilaha illallah. Ammekkoni. Nasaba makkedami man akhiru kalami. Tapi de tu nalangsung tama suruga, ya ko nabacamu iyaro akan ke surga. Ya ko mega kesalahan na ibalender mato. Gitu. Jadi aja takkeda nabaca la ilaha illallah, de diparessa, tette iparessa. Tette iparessa mopa. Iya. Cuma memang ibadah-ibadah, engka tu ko cara magu, Pak Bu. Engka dua tellu pakkasiwiang itu, de niparessa tauwe. Engka memang to. Jadi ada beberapa orang itu yang tidak dihisab, istilahnya, melalui jalur khusus. Nah, makanya ko mega sangkutang, istilahnya mega gaga yurusu, mesti engka amalan khusus ta. Salah satu hadis Nabi itu bahwa sedekah yang tidak diketahui. Jadi sedekah rahasia istilahnya. Jadi iyaro tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga tau nasidekkai. Nappa iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaiwi. Iya. Jadi tau mabbere de nissengngi niga naleng, tau mattarima de to nissengngi makkeda niga malengngi. Nah. Iyanaro tau naseng Nabitta, nappai mallaleng lokko padang mahsyar. Jaji, depa nalewati siratal mustaqim, depa nitimbang, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jadi, suro Puang Allah Ta'ala, suro malaikatna makkeda jempu iyanu. Bawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi, mulia. Jadi, ko meki lokkoro, iyanaro tala. Assidekkaki aja tissengngi makkeda niga tau tasidekkai. Tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga tau sidekkaika. Carana, tamabanni okko pesantrengnge, ke pesantren Pakkapala Korang, ke panti asuhan, atau ke paling bagusnya itu sekolah. Tamaki tanai pembinana, makkeda engka ga anak yatim okkoe. Ko makkeda engka, tapoda banni, siaga pakkamajana anakku siuleng. Nappa tapodang makkeda, aja tapasiruntuka sibawa ero nanae, aja tona tapodang asenna. Aja to tapodangi ero nanae makkeda iya bantui. iya pawajarengngi sikolana selama massikola koe. Misalnya membayarkan kantinnya, misalnya makkeda 500 sebbu siuleng, idi natransferkangngi, tapi aja tapodangngi, makkeda aja tapaui, makkeda iya bantui. Aja to tita iyaro nana, aja to tissengngi. Iya ko issengngi de na berlaku. Jadi sikanja-kanjana itu memang begitu. Jadi iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga tau nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iyaro matu nanae ko selesai massikola na to siruntu, de nirisseng makkeda idi biasa bantui wettunna massikola. Iyaro nanae ko siruntuki de to nissengngi makkeda alena biasa bantuka. Jadi itulah orang yang kata Nabi, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalo antari tauwe nappai mallala, naijempu memang. Dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Iyanatu nakkeda ku riwayat, fulan bin fulan tadi bersama kami, makkeda, engka muje seddi anu na okko sibaki mallala, kegi lo na tedde bawang. Makkeda malaikat aja na musappa, inalai suruh jemput ku Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyami ko iya tu mappasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampallo, ai balender mopa iya tu. To, de, na, iparessa mopa iya tu. Nah, jadi itu anunya. Jadi itu bedanya ya. Jadi engka tu ibadah seperti itu tadi. Itu yang disebut dengan ibadah rahasia. Jadi itu jalur khusus. De to na maraji, de to nakkeda dua, Pak, dua anak-anak, tellu anak-anak, lima anak. Tidak, namo siddi. Semampu kita juga. Yang penting de nirisseng makkeda niga bantu. Iyo buku makkeda engka nana, ya anu ko to, kadang ke, ya apa bantu, tania itu. Karena nanti ko iyaro nana irisseng, makkeda dia tu nama dece, ya anu ko tania mewai. Kan biasa makkoro, engka ta makko tu. Ko siruntu nasa karena nana ya nasa biasa tu wajar tu biasa tu, selalu muncul itu. Tapi iya ko de nirisseng makkeda idi bantui, iya ibantue, de to nisseng iyaro makkeda alena bantuka, itu kuncinya. Itulah orang kata Nabi yang dijemput khusus. Jadi, de na mega pakkutana mulai. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak Bu? 5000 tau yallellengi barisangnge lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 tau yallellengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge lao benreng. Orang akan berdiri itu sampai 10.000 tahun. De gaga pakeang, de to gaga cinongeng, hanya berdiri di atas kaki, telanjang istilahnya. De gaga sandala, berkumpul dan itu berdiri, de natudang teh. Pada kan roh tudang. Tettommi sitetto-tettonna salama, ada yang 1000 tahun, engka 10.000 tahun, mattajeng untuk dihisab. Iyanatu ampai beberapa bulan yang lalu podangi, makkeda aja lalo ko engka inretta, engka pappinretta, aja lalo takkeda ko pesuri monri to singa, to sisinga. Iyanarona massuro. Apa iya mokko na padang mahsyar, mattajeng, mattajeng, iya mana naro melo iya dili? Kokkoni padang mahsyar tauwe, iya dili makkeda kenro yanu, pasilolongengngi jolo. Iyaro tau engkai inrenna makkuaniro, nasappani melo makkamaja, iyaro tau engkai pappinrenna nasappani niga tau neo bersangkutan, tajengngi jolo iselesaikan nappa wedding patama suruga. Iyanaro nakkeda pappinreng tau minreng, inreng pappinreng pada-pada ko nalawa. Iyanatu na bahaya ko to makkeda, "De, okko pesso ri monri lao singa ko." Tau gimpe na iyatu. Apa, na panrasa-rasani alena. Iya makkiro. Pada ko tolo istilah maki, olinga kale barakan. Pada ko tolo bandara e, na tauwe makkatenni tike e. De na cocok ko luttu narekko de mau pasilolongang. Kan makkiro. Pakko mati tu mate to ko sori monri. Makanya tu ampai Abu Bakar, aga naseng, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umate." Nah, ero. Jadi, iya nengka tau makkeda, "De, de nawaja inrekku iyanu ko pesso ri monri to mappasilolongeng, mappasilolongeng tongeng iya tu." Napanna. Iya, jadi itu anunya. Jadi usahakangngi, iyatu ampai kongka gagatta yappinrengeng, iya, ini akan memang. Pada rasanya to makkeda, "Eh, Puang, iya pekko de nulle waja inrenna, uhallalakenni." Iya ko nawajai Puang, utarimai. Ko inro. Nappa ko tawasiatkan yokko anakta, engka tu nak inrenna yanu ko iya, barakna 10 juta. Iya ko pole mate-mateku baja sangadena, na de nulle wajai, purani tu waddampangi. Aja na musingai. Iyanaro makanja. Oh, iko tullei. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa anta sadda khairul lakum." Iya ko mulle mola iyaro. Iyanatu kaminang makanja ri sesemu nasaba dena napanrasa-rasako. Kan makkiro. Jadi ko caki napanrasa-rasa. Iyanaro, kemudian engka to tu barakka'na ko to mappinreng. Tania tau minreng ya, barakka'na tau mappinrengnge. Makkedai Nabitta, iya ko nadapi wettunna tau makkinrengnge makkamaja na de naulle wajai, sitengngai iyatu anu mappinrengengnge passidakkamu esso-esso. Ninrengngi dita te 1 juta. Na de nulle wajai, 500.000 passidakkata tu siesso. Iya, 500.000. Jaji engka tu tau ko minreng okko idi na de nakkamaja, sitongenna iya tu Puang Allah Ta'ala melo iko megai appalatta, pa masekkeki massidekka. Itu, masekkeki massidekka, jaji jalan laleng makkopi ro nappa engka wedding passidekkata. Iya. Jadi, tapi jangan riba. Nah, iya ko riba jadi masalah. Malleppi-leppi itu dosana. Kemudian itu api neraka. Yasengnge riba mappimmana dui, yo poje makkokko adena je nimmana dui, makkeappo ni aga. Iya tu ko mimmana cicemmo, iya ko mimmana ni nappa siengka anakna, appona na dui ero. Mega tau jamero jama-jamangnge, aja lalo. Api neraka iya tu. Saya punya mursyid tarekat itu dari Aceh, biasa ka napodang. Makkeda magampang tu itanrei nak ko tau manre riba. Suro bawanni liu, bacangngi salawa, malengngi anu marakko, musussungngi lekke'na, maddarumpu tu. Iya. Jadi, itu ko tau manre riba. Iya, ku iya gosokang iya tu ko lekke'na mancaji api iya tu. Orang ko tau natemma riba itu. Dan itu dia buktikan itu. Itu bahayana. Ko mopi lino, Pak, Bu. Iya. Aja lalo ta capa iya tu, di mimmana itu. Iya. Pak, mega, mega. Naseng upinrengeng moko tapi issengngi. Siko tu bukan, itu. Kecuali de gaga perjanjian, pinreng abame kada pinreng aja di 5 juta. Kada tabe alani. Iya, nala 5 juta. Sesennang kana parewa, napaggenna iya 6 juta. Tania riba itu. Ka hadiah mi. Tania ucapan terima kasih mi. Namo 10 juta naparewakangngi alai. Iya mi ko makkeda ko inrangi 5 juta, tapi issengngi ko parewa matu katu lebbinna. Iya tu. Bahkan engka lalo tau panrita makkeda namo tania lebbi, namo nassa-assa mi. Riba to iya tu. Iya. Maka ya kan loki minra pante ni liseri ko torewa. Nasati riba. Jadi kan makkiro, yang penting tidak ada akad. Ya ko dega perjanjian. Dega ga natambai bammi. Itu adalah sedekahnya, tidak masalah. Pa engka metto je tu tau minra mappahang, mario kasi, engka to je tu tau minra de nappahang. Tapi engka metto tu haddese'na Nabitta. Iya ko engka tau minreng, tapi naniaka memang tu de nawajai, maka Puang Allah Ta'ala cappuri itu. Maka Allah akan menghabiskan sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi narekko engka tau minreng, naniaka memang tu melo wajai, maka Allah akan mencukupkan rezekinya supaya dia bisa menutupi utangnya. Jadi, iya ko engka tau pa minreng okko idi na de nulle wajai, tau makalasi memang iya tu bunga minrenna. Engka metona nia salana. Maka de wajai matu ko de nasinga ka de tongeng tu nulle wajai. Makkitu nasaba haddesa. Maka de metu Nabitta, siapa yang berutang kemudian berniat tidak membayarnya, Allah akan menghabiskan. De metona meganna. Iya namelo siangka silalenna nasu. Makotiha. Jadi itu sudah diatur itu. Jadi polokku nia'e, iyanatu nakkeda tau panritae, masalah nia'na, terutama kelompok tanie, minreng, minreng di pemerintah de nasa, apa makanya itu nasa adi rakyat mo jamanna ni waja matu ko de, de tonga tu nulle wajai, cia sidapi. Nah, itu kuncinya. Jadi itu ampai ko to melo minreng, pakanja kemi tekki laleng. Maka de insya Allah waja, meka wajai. Dan Allah akan cukupkan. Nabitta makkeda, Allah akan cukupkan. Iya. Yo pomi ko mannia memang ya makkeda de, de waja ko de nasinga ka de tonga nulle waja tu mappangewappi nappa. Nah, ini yang penting kita pahami dalam kaidah-kaidah agama. Nasaba mega tu tau de napahang iyaro, okko itu nia e monro dasarna. Jadi ya ko meki minreng, namo di bank, ko meki minreng, tapakanjaki mettoi. Aja takkeda de, ko manungga, taroni, lari mo atu. Aja. De, de wedding. Jadi di situ kuncinya. Iya, okkomi nia e monro. Insya Allah nacukupkan. Nah, itu janji Nabi. Jadi me napaggenna Puang Allah Ta'ala. Jadi ampai makkedaka ko engka tau maddareke nasaba de je ulle pasidapi Pak Ustaz untuk waja inrekku. Makkeda memang nak masalah memang ini ya wettumu mala. Buat pallempureng memang. Gitu. Kada masalah niat ko wettunna mala. Makkeda memang ko de wajai matu, ko de muasinga ka, itu memang begitu, begitu. Jadi itu kuncinya pada saat kita mau berutang. Kemudian, iya tu idi, ini juga penting saya sampaikan, Pak Bu. Iyaro Puang Allah Ta'ala, iya ko pammasena mo napake mitaki, salamaki. Namo maga loppona dosata, kalau Allah memandang kita dengan rahmatnya, pasti salamaki. Apa degaga dosa maloppo ko namasemi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala memandang kita dengan keadilannya, tettaki lai jemmu. Makotiha. Apa degaga tau dega dosana. Sekecil apapun, makanya dalam ilmu tasawuf itu, dalam kitab Hikam, tidak ada dega yasa dosa loppo, dega dosa biccu. Jaji aja takkeda dosa biccu mo iya degaga. Tergantung pandangan Allah, tergantung kega ukuran napakeangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko ukuran pammase napakeangi Puang Allah Ta'ala, namo apa ada rajanna bulu e dosata yaddampengi to? Apa inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammasena Puang Allah Ta'ala yase ini ya caina. Narekko pammasena mo napake mitaki. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mitaki, namo maga biccu'na dosae, tattaki la yadili. Makkiro. Iyanatu nangka tau di palapa karoma mi nasilikang isi, 500 i tau tertunda tama surga gara-gara iyaro. Karena Allah memandangnya dengan keadilannya. Bettuanganna, iya ko masalah ko. Padahal ko KPK, namo sisebbu mi ko korupsi ko, tetta ko korupsi. Sisebbu tomi, ha? Makkiro. Makanya kalau Allah memandang dengan rahmat, namo maga loppona dosata, salama toki. Tapi iya ko Allah memandang kita dengan balasan keadilannya, makanya yaumil akhir itu disebut dengan yaumiddin. Toh? Aya sangat din. Aya sangat din. Agama. Yaumuddin, hari pembalasan. Magi na beda. Makkedaki yaumiddin, ad-din itu kan agama. Tapi magi na ad-din mato pembalasan. Ini yang kada anu to, makie. Iyaro ad-din dari kata dain. Kan? Makanya al-wa'du dainun, kan? Biasa itu ini bau. Iya, makanya dain itu kan utang. Jadi sebenarnya di hari kemudian itu adalah hari pembalasan. Nasaba sininna tau engkae sangkutanna ipasilolongeng maneng, sekecil apapun. Nah, iya tu dosae ka dua mi jalurna. Jalur makhluk siba jalur khalik. Iya ko jalur lokko Puang Allah Ta'ala bisa dengan jalur taubat. Tapi iya ko lokkui sesama, dena lapa-laba itoba. Narekko dena tu bersangkutan. Yalai sandala'na te nappa tolo massempajang sunna toba, pajaiwi. De mejaji itu. Itu. Parewakangi jolo sandala'na, nappa ko millo addampeng, nappa ko lo massempajang sunna toba. Nah, makkiro. Nasaba dua tonroi madosa. Madosaki okko punnana karena mengambil haknya orang. Kemudian yang kedua, madosaki okko Puang Allah Ta'ala karena melanggar agama. Jadi parewakangi sandala'na, nappa to melo addampeng, nappa to massempajang sunna toba. Makkiro carana. Itu bahayana tu ko anu. Iyo, pokokko mi Puang Allah Ta'ala. Tertunda mi sempajangnge. Tobaki. Jadi, iya ko lokki Puang Allah Ta'ala tu manyameng jalurna. Tapi iya ko kilo padatta rupa tau manrasaki tu. Iyanatu ampai ko to malasa-lasa, akkibuaki wasiat. Iya, ko pede ta malasa. Tette isya na ta mangaribi. De topa. Hah? Tamani. Jadi, usahakangi akkibuaki wasiat, ah. Jadi makanja kang makkokkoe manyamenni engka HP to. Engka HP. Akkibuaki tavideoi. Tamaki kamara'e, nappa makkibua wasiat, ta-save iyaro videoe. Ndak usah dikasih lihat anak-anak. Nanti misalnya pole mate-mate tabaja sangadie, nabukka itu sudah ada wasiat. Iya. Apa mate kamaki dega wasiatta? Iya. Iya. Maka tu kanja ko engka wasiat. Makkibuaki pasang-pasang okko tu HP we. Na magampani makkokko atau mappidio bammani, to? Ko de to melo podangi okko yolona nanae, akkibuani wasiat. Idi na makkibua video sendiri ni alewe atau irakang suarai, nappa isimpang. Pole mate-mate ta baja sangadie wedding nabukka nanae nangkalinga, oh, engka pasanna he. Terutama waramparangnge, itu waramparangnge bahaya ladda. Ko isalaiwi na mallagai nana bija-bija monri, ai. Iya, empai upau makkeda de, akkibua memang ni wakkapa sebelum mate ki. Iya. Aja terennungi makkeda engka mo bija-bijakku, hais. Idi lagi mappahangi agama, kasiagi siarai kiburu'na tomatoatta, iya matewe. Sitau. Iya, ko engka na mate tomatoanna, ko kasia talo siarai tomatoatta. Sitau. Paling matanre katellu, iya mina katellu ko pura mappabbotting. Iya mi mega kedua, ya leppa Idul Fitri siba Idul Adha. Iya. Coba gare nama-namaiwi. Manessa idi mappahangi agama he. Idi makkokkoe he. Apalagi ko anakta matu. Maga kira-kira. Iyana tu nakkeda tomatoae, wija-wijamu murennuang buta ciwali ko, tauleangngi murennuang buta rapa ko, bettuanna la degaga. Iya. Jadi takkibua memenni. Iya, makkeda akkibuaki wakkapa. Pa mega makkunrai tu gangka sikku lawanna ta 2.000 mi sumbanganna. Maka nakeddi. Itu. Iya. Jadi akkibuaki wakaf. Akkibuaki wakaf. Iya. Manyameng tu ko engka wakkapa, engka yappunnai tongeng. Jadi makkeda engka galukku tu, 10 tu galung, engka tu kaminang macika, aja gammala iyaro aja mubage ko mabbage warisi ko. Patamangnga ise'na ko masigi e, patamangnga ko pesantren e. Jadi manyameng, tappunnai selamanya. Iye, mateki pale na mabbaine lakkaitta, de gammalai. De nalai tauwe, apa pura tawakkapakang, nawakkapakang. Kan makkiro. Tasakamai makkeda, na iya ko mate, masa ge de nabbaine lakkaitta, tuoki lagi mabbaine, apalagi ko mate. Aja na mega cincolan. Iya, ya kan begitu. Iya. Upoda memang ni bettuanna tapassadia leta. Kilo-kilo me de ta mate. Naeganna motu waramparang ipasipulu masa mana degaga iya passalangi untuk alewe. Kan begitu. Iya. Banyak jamaah saya itu di Kalimantan lo podang, katu siaga pos sawimu. Nakkeda lebbi 3.000 kada, abberenni 10 ko tulokko masigi he. Tanrai memang ni ro makkeda ko upaneng ro 10 e pong, upatama maneng ko masigi assele'na. Daripada 3.000 pong mako tu sawimu mate ko dega mappunnai. Iko anakta makoro irennuang. Tilo jupanda massikola, iya mina talipo ko cappu idina. Iya kikiringang idi ma SMS mani kada lettu ni kirimatta de nangka nakkeda madisi-disi moki gatu magamoki de nangka. Iya. Iya, ke makkeda lakkaiku napoji ka de gaga iya tu iya napoji ki ko tuoki. Iya ko mate de melo aja takkeda dua ngasso monro boleh. Siesso mi nakkeda lemmai masija nakabongiki matu. Baine makko to. Makkeda napoji ka baineku aja mo tama teppa. Iya mi ko tuo iya na to mate de gaga iya tu. Terri tongeng moje tu. Siminggu, nasui laba tongeng kasi bapakna. Tapi nangka na tau makkada sabarki, makkada makasih. Mulani gimpe. Ini yang penting saya wasiatkan. Itu penting disadari. Masa gitu matteru. Jadi saya wasiatkan, penyakit itu akan datang. Aja nasessapi Puang Allah Ta'ala nappaki melo mappassu. Aja na to masussa pa nappaki melo makasiwiang. Beribadahlah di waktu lapang. Bersedekahlah di waktu kita diberi rezeki. Tapi makanja tu to massidekka ri wettu macipi e. Pa napuji ladde tu, tu Puang Allah Ta'ala tau kasi-asi na mabessa. Iya, iko tau sogi na mabessa, napuji Puang Allah Ta'ala, tapi maladde pi napuji ko tau kasi-asi na mabessa. Iya. Pa iko engka tau sogi na mabessa, engka memang lalenna. Tapi ko tau kasi-asi na mabessa, we, mabessa tongeng tu tetu. Iya. Iya, tapi sibalikanna tu nacacca to tu Puang Allah Ta'ala, tau sogi e, tau sogi e na masekke. Tapi taksana, tau kasi-asi na masekke, nacacca Puang Allah Ta'ala. Tapi maladde pi nacacca, narekko tau sogi na masekke. Pada itu tau kasi-asi na maborro, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau sogi maborro, icacca sa, tapi ya, engka memang to lalenna maborro, tapi ko tau kasi-asi na maborro de sisa gangka. Alena tona de ga buak-buak na alena tona maborro. Wedding metomi ya bussung itu. Jadi kan itu. Jadi ini penting saya wasiatkan, mestinya kita malu kepada Allah. Dari semua rezeki yang diberikan mesti kita kembalikan, insya Allah. Saya kira, iya nawasiatkangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.